Karbi Anglong Rong Asar Amei atum cheroktok amei kapadopon. Pini niphai 31 Paipai achiklo Nijang Karbi Anglong lakhai isi Doramla constituency kaparlo Vothatlangso Serdihun Aklam Karbi Customary Law asai hem along Karbi Anglong Rong Asar Amei atum cheroktok amei padoponlo. Labangso amei kapadopon lake bangso committee along khei sirkep tribal akhei an dodun longlo. Bangso committee ke thangnat ta political party pen kacherapdun ave lapen dak ke Karbi akhei det kalilo, Karbi Anglong arlo kedo tribal khei sirkep an dodun longlo puta ningjepon. Lapen pini bangso amei along pen akehai Men Ingti ahin pen mei chepahemphuponsi mei doponlo lapen laso amei along KRA Central Committee abitung kethe keding atum sitame nangchetongdun pen dak Doramla Rong Asar Amei ongdung arong asar atum chetongdun rintisi pini cheroktok amei padoponsi ingsamjin pen pachunponlo. Vothatlangso pen Sukur Sing Hanse, Hamren Abirta. Nanghang pute pu. Kosonson lo nangpudun ke upai avelo Phangcho sangho. Nang kesorsa dun thektiklo pu. Kesorsa dun thektiklo mate CM sir ala Bangla ahin neliphan nanghangpon jot. O Phangcho sangho, non iphrang pen lason kalilo. Prabhat Taro aphan ta ili chepame nang. Itum rong asar kechohangji ason ante longdundedet pu tho. Chairman ta la i politics atum si nangbakji, itum chebak longle tanglo pu. Nang nephan anang bor-idunlo pu, nephan ta hadak nephan nangkepeipon lang. Boronson Terang lo nephan nangkepeipon. Ho CM Bangla along si neliphan nangkepeipon. Nang ta nelong nangchelangdunlo, penang an arong asar aphan nangpangrumdunlo pu. Laso ke chokchedet ibo Teron sangho, non ningke appointment anong ke kelongle lang. Mo hala chamcha atum aphan bak ponkreipo, president a-secretary. Hala aning kedok di atum aphan kelongle ma longle pu bo pu ne pudun lang lasi. Chok pute hoti mo ame dhun ne penang an pupo. Nanglitum ta nangdodun phongoi po. Anang ipu ke bang arjuidet di. Non bang, non ne karjuje si penang an appointment alo rong asar, la Doramla rong asar appointment ningke kepipe. Ko-an kechehang dam ningke pipe, ne pupo pu ke anang, anang ke bang alang alam ke arjuidet di, anang aphan kenam chot si bang abi padu chot. Lasi neli ahin pen kechedondun thekthe, Doramla along anang non iphrang vanglo pulote, condemn nangpo, kalite media anta kedo nangpo, Boronson Teron aphan ke dak pen keplu nangpo. Penang an arong asar apoisa ke, Boronson Teron ke potiklo. Neli ahin pen kachinidun alam se bang ke. Lasi neli ahin pen condemn lo, lasi media pusitame. Ke political asong kali, non political, lapen ladak political pen thang kacherap ta ave, lasi laso kimi nangtheklongsi alanglitum ta lapu kevanglo, athema nelitum ke clean rong rup kapaklar nangji lapen rong rup kosonsi kasolai pon nangji ma pu aphansi nelitum kemangpon. Lasi nelitum abang ke political abang ke nelitum pathethe lapen political along ke nelitum ke involve lapen political atum abang nelitum la customary law along abang lapen rong asar atum along abang ke nai no longle pusi pini ladak amei pen neli alanglitum aphan ta jaidak. Nangtum aphrang dak Doramla Karbi Rong Asar Amei pu dolo. Bonsitame hala dak abang nangtum dodundedet, kopi athesi mane nangtum dodundedet la. Kechengsi neli Terangke abitung aphan neli pen kardom bagi kardom. Kedodundedet athe ke lapulo je kedamtang tarik 16 arni Tongso Tongprok District Committee Secretary Boronson Teron abang ke dak Doramla Tower Karbi Rong Asar Amei nangphri thunlo lapen halaso kachingvai along thangnat nelitum angbong pen kachingvai kachingsai atum pen political abangphu atum kechelang pen political leader atum aning kedok abangphu rong asar aphansi General Secretary lapen meiphu mate President aphu patkanglo, lasi halaso ahavar amei kacheseng angka jasemet pet ke political leader atum ke, leadership atum ke hadak dak nang attend nang ba nang dodun nang ne sitame alangli Boronson Teron kechoklem abang ke dak Doramla constituency do la Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Karo sar akehai aphan tame halaso amei along hangdetlo lapen dak BJP Doramla Mondol Committee atum membership president secretary pen danglok, mane angkleng pen si hangdetsi la Doramla havar Karbi Rong Asar Amei sengpondetlo. Lasi kopi pusi alangli nelitum aphan nangthan, Rong Asar atum ke non political organization puke aphi abangke political along chejordamdet ma ba la Doramla bang 250 Rong Asar aphan alangli jordamdet ma, lake isi kamatha me kaphere me alamlo. Laso apotsi nelitum abangke halaso havar amei kesengpon abang nelitum jasemet pet ake-ongdung Doramla havar arlo kedo Rong Asar atum chedondunde, lapen chedondun thekthe, lapen ning samse. Lasi pini abang laso amei along ta nelitum jasemet pet pini Doramla havar Karbi Anglong Rong Asar Amei abang pini a-committee abang sengponpelang. Tame nelitum kevangji achiklo September angbong laso kesengponji aphan nelitum pini chethan chimunglo, lapen chesik chedanglo, lapen ake-ongdung arong asar 100 pen akave nai ta 90% aphi tong aphan nelitum bor-ipo pusi nelitum pini ladak rat athengno lamchak chipu. Bonsi neli lamthe pajir pensi ingtonpon-iklo, kardom.